Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye cah kabarmu dina iki? Muga-muga kabeh apik-apik lan sehat-sehat wae ya. Bagaimana anak-anak kabar kalian hari ini? Semoga semuanya tetap dalam keadaan sehat dan baik-baik saja ya. Bocah-bocah, dina iki awake dhewe bakal nglanjutake materi cerkak utawa cerita cekak. Anak-anak, hari ini kita akan melanjutkan materi cerkak atau cerita cekak. Video pembelajaran hari ini dibuat oleh tim KKG Bahasa Jawa SMP Huin Al-Falah. Ayo diwiwiti. Rong minggu kepengko awake dhewe sinau bab pangertene cerkak lan struktur teks cerkak. Nah, dina iki awake dhewe bakal nglanjutake materi ning unsur-unsur intrinsik cerkak. Apa iku unsur intrinsik cerkak? Unsur intrinsik cerkak yaiku unsur kang bangun cerkak kang asale saka sanjerone cerkak. Maksudnya, unsur intrinsik cerkak adalah unsur-unsur atau komponen-komponen yang terkandung di dalam cerita pendek atau cerkak yang membangun atau membentuk cerita cekak tersebut. Unsur intrinsik cerkak ana 7. Nomor 1 tema, nomor 2 alur, nomor 3 setting, nomor 4 paraga atau tokoh, nomor 5 penokohan, nomor 6 sudut pandang, lan nomor 7 amanat. Ayo dibahas siji-siji unsur intrinsik cerkak. Sing nomor 1 yaiku tema. Tema iku mujudake sawijining gagasan pokok kang ndasari dalan cerita ing sawijining cerkak. Tema iku bisa langsung keton utawa tersurat cetha ing sajrone cerita lan bisa ora langsung. Yen ora langsung, pemaose kudu titis lan bisa njupuk dudutan dhewe. Maksudnya, tema adalah ide pokok yang menjadi dasar dari jalan cerita sebuah cerkak. Tema bisa dilihat langsung atau tersurat dari kalimat-kalimat dalam cerita dan bisa juga tersirat atau tidak langsung. Jika tema tersirat atau tidak langsung, pembaca harus teliti untuk menentukan tema dari cerita. Nah, contoh tema atau contoh dari tema ini contohnya ada pendidikan, ada kebudayaan. Nah, itu merupakan contoh dari suatu tema. Misal kok nyeritakake bocah-bocah ning sekolahan. Nah, kuwi temane tema pendidikan. Unsur intrinsik selanjutnya yaiku alur utawa plot. Apa iku alur utawa plot? Iku dalan sawijine cerita karya sastra. Secara garis gede, alur mujudake urutan utawa tahapan dalan cerita. Maksudnya, alur atau plot merupakan jalan cerita dalam karya sastra. Secara garis besar, alur berupa urutan atau tahapan jalan cerita. Nah, tahapan jalan cerita dalam cerkak itu ada 6. Sing nomor 1 tetepungan atau pengenalan, nomor 2 muncul konflik atau sawijining masalah, nomor 3 pangundhake konflik utawa konflik mulai meningkat, yang keempat puncak konflik atau klimaks, yang kelima pamudune konflik atau konflik mulai menurun, yang keenam kerampungan atau penyelesaian. Sampai kene wis paham apa durung? Nah, nek wis paham, unsur intrinsik selanjutnya yaiku latar. Latar yaiku gegayutan kelawan panggonan utawa latar tempat, waktu, lan swasana sajrone cerkak kasebut. Maksudnya, latar merupakan keterangan yang dapat diambil dari teks cerita berkenaan dengan tempat, waktu, dan suasana dalam cerita tersebut. Nah, latar ini dibagi menjadi 3. Ada latar tempat atau latar papan panggonan, ada latar waktu, dan yang ketiga ada latar suasana. Nah, contoh dari latar tempat, ini misalnya di pasar, sekolah,
di jalan, toning dalan, atau di sawah. Jadi di mana itu jalan atau ceritanya berlangsung itu dinamakan latar tempat. Kalau contoh dari latar waktu, enak esuk, sore, awan, bengi. Itu kejadiannya di pagi hari atau sore hari atau siang hari atau di malam hari. Nah, kalau latar suasana itu bagaimana suasana dalam cerita? Apakah tegang, apakah lucu, haru, susah? Nah, itu contoh dari latar suasana. Nah, sabanjure yaiku unsur intrinsik paraga utawa tokoh. Tokoh yaiku pelaku kang ana ing sajroning cerkak. Lumrahe saben paraga duweni watak dhewe-dhewe. Maksudnya pelaku ini merupakan pelaku yang berperan di dalam suatu cerita. Umumnya setiap tokoh dalam cerkak itu memiliki karakter atau sifat sendiri-sendiri. Paraga ing cerkak kaperang dadi 3. Jadi ada 3 jenis tokoh di dalam cerkak. Sing nomor 1 iku paraga protagonis. Yaiku paraga kang duweni watak becik. Jadi tokoh protagonis yaitu tokoh yang memiliki sifat baik. Sing nomor 2 yaiku paraga antagonis atau tokoh antagonis. Ini tokoh kang duweni watak wengis atau jahat. Sing nomor 3 yaiku paraga figuran atau paraga panyengkuyung, sifatnya membantu paraga atau tokoh utama. Sabanjure yaiku penokohan. Penokohan iku aweh sifat marang paraga utawa pelaku ing sajroning cerkak. Metode panokohan ana warna loro. Jadi penokohan merupakan pemberian sifat kepada tokoh dalam cerkak. Metode penokohan dibagi menjadi 2. Yang pertama ada metode analitik. Metode analitik yaitu metode kanthi maparake utawa nyebutake watak paraga secara langsung. Kalau analitik secara langsung, kayata menehi watak kendel, jerih, isinan, lan sapiturute. Dalam metode analitik ini, sifat tokoh ini disebutkan secara langsung dalam cerita. Misalkan, tokoh ini diceritakan memiliki sifat pemberani, penakut, pemalu, dan lain sebagainya. Itu kalau metode analitik. Nah, sedangkan untuk metode dramatik, yaiku metode kanthi cara maparake ora langsung, yaiku kanthi cara nggambarake fisik utawa bisa uga nggambarake kanthi liwat sawijine dialog reaksi saka paraga liya. Di dalam metode dramatik ini, metode yang memaparkan karakter tokoh secara tidak langsung, yaitu digambarkan melalui ciri fisik tokoh atau bisa juga digambarkan melalui dialog atau reaksi dari tokoh lain dalam cerita. Kalau metode analitik ini langsung digambarkan, misalnya tokoh si A ini sifatnya pemberani. Nah, kalau di metode dramatik, ini digambarkan melalui ciri fisik. Ciri fisiknya seperti apa, atau digambarkan melalui dialog antar tokoh. Sampai sini sudah paham? Nah, kalau sudah paham, selanjutnya unsur intrinsik selanjutnya yaitu sudut pandang. Sudut pandang yaitu cara pandang pengarang sajroning ndelok sawijine prastawa ing sajroning cerkak. Sudut pandang yaitu cara pandang pengarang dalam melihat peristiwa dalam cerkak atau cara pandang pengarang dalam menceritakan tokoh dalam cerita. Sudut pandang kuwi ana 4 werna. Sing nomor 1, sudut pandang wong kapisan paraga utama. Paraga aku nyeritakake maneka prastawa kang dumadi serta tingkah laku kang dialami. Paraga aku bakal dadi punjere kawigetan saka cerkak. Nah, di sudut pandang wong kepisan paraga utama atau bisa disebut sudut pandang orang pertama sebagai pelaku utama, ini penulis berperan sebagai pelaku dalam cerita. Dengan ciri, biasanya ini tokohnya menggunakan kata aku atau saya pada tokoh utama cerita. Jadi kalau sudut pandang orang pertama pelaku utama, itu tokohnya menggunakan aku. Dan si nomor loro,
sudut pandang wong kapisan paraga sampingan. Paraga aku muncul ora minangka paraga utama maneh, nanging minangka paraga tambahan. Lumrahe paraga aku mung metu utawa tampil minangka pengantar lan penutup cerita. Nah, untuk sudut pandang wong kapisan paraga sampingan atau bisa disebut sudut pandang orang pertama pelaku sampingan, ini penulis masih melibatkan diri dalam sebuah cerita yang dibuatnya, namun penulis tidak berperan sebagai tokoh utama, melainkan sebagai tokoh pendamping yang hanya muncul di awal atau di akhir cerita. Sudut pandang si nomor telu yaitu sudut pandang wong katelu sarwa weruh, atau bisa disebut sudut pandang orang ketiga serba tahu. Kisah cerita saka sudut dheweke, nanging pengarang utawa narator bisa nyeritakake apa wae bab-bab lan tindakan kang ana sambung rapete karo paraga dheweke kasebut. Maksudnya, penulis ini tidak hanya menceritakan satu tokoh. Ini biasanya tokohnya diceritakan dalam cerita sebagai dia, mereka, atau nama orang, melainkan juga menceritakan segala hal yang berkaitan dengan tokoh tersebut. Jadi penulis ini serba tahu. Selain tokoh utama tadi, dia juga bisa menceritakan tokoh-tokoh yang lain, tokoh pendamping yang lain. Nah, si nomor 4, sudut pandang wong katelu pengamat. Yaiku pangripta menggambarake apa kang didelok, dialami, dipikir lan dirasakake dening paraga kasebut, nanging kawetes arang sawijine paraga wae. Kalau sudut pandang orang ketiga sebagai pengamat, ini penulis hanya menggambarkan apa yang dilihat, dialami, dipikirkan, dan dirasakan oleh tokoh, namun hanya berfokus pada satu tokoh saja. Kalau di sudut pandang orang ketiga sebagai pengamat, ini fokusnya hanya ke tokoh utama. Jadi penulis tidak tahu bagaimana atau tidak menceritakan secara detail tokoh-tokoh yang lain. Sampai di sini sudah paham. Nah, sing terakhir yaiku amanat. Apa iku amanat? Amanat yaiku mujudake sawijining pesen saka penulis utawa pengarang cerkak kasebut marang pemaos, kanthi tujuan supaya pemaos bisa tumindak utawa nindakake sawijining babagan tartamtu. Maksudnya amanat adalah pesan dalam cerita yang ingin disampaikan penulis kepada pembaca dengan tujuan pembaca dapat melakukan suatu tindakan dari pesan tersebut. Nah, sabanjure ayo coba dianalisis cerkak Dea Kudu Bisa. Nah, temane kira-kira apa? Dea Kudu Bisa. Cerita cerkak Dea Kudu Bisa. Nah, temane iki bab pendidikan. Soalnya nyeritake, nah iki dia dadi ketua kelas. Nyeritake kepriye to dia pas dadi ketua kelas. Terus alure kaya ngopo? Alure iki termasuk alur maju. Soalnya tahapane cerita iki runtut ke tahap pengenalan sampai tahap penyelesaian konflik. Terus paragone anak sapa wae? Paragone enek jelas enek Dea. Terus nek sapa meneh enek ibune Dea. Iki tokoh ibu. Terus enek tokoh pimbayantune atau figurane ana kanca-kanca kelase Dea. Nah iki kanca-kancane Dea. Terus apa meneh? Panokoane piye to sifate Dea? Nah, ning kene Dea diceritakake duwe sifat kang lincah lan duweni watak tegas. Terus latare ning sekolahan, latar tempat sekolah dadi ketua kelas, terus ning omah. Terus sudut pandangnya yaiku wong ketelu sarwa weruh. Jadi sudut pandangnya orang ketiga serba tahu karena menggunakan kata Dea, dan penulis ini dapat menceritakan selain tokoh Dea juga dapat menceritakan tokoh lain. Nah, amanate yaiku kewajiban kudu dilakoni kanthi ikhlas. Jadi ora oleh gampang ngresula. Cukup sekian materi hari ini. Moga-moga bermanfaat. Ya cah, ada kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.